Bono tiga ntebe iga, Yes. public participation tari ng'a nogwancha kw'omonto. Yes. It's not voluntary. It is by law. Ne constitution yatebire ing'a onye gotagete, for example, Yes. ekero abanto Richiko rinde rionsi, totebe richiko rire bwango bwango bwango, ekero batagete goetia richiko rikorokwa e finance bill, Yes. egochi gokora egasi, ekomanyete ekero yaetirwe ekoba richiko. Yes. Ekero batagete goetia richiko eri, onye na ecounty, goika omogamberi nere oko initiate the process ase egento keria tokoroka na performance target chiaye. One of the things kere ororo is public participation y'ebinto biria bionsi pi emeroberi eria. Egere anyare kworokia naki, egere obogamberi, torochi na pa ekero togokora egento keria tokoroka performance contract, aspect nero ya governance, good governance. Yes. In good governance goika orokie naki public participation gwakorire ase ebirengererio ase emeroberi eria yonsi pi ogochi gokora. Egere eorokie ng'a governance yao nengiya. Igo toigweti ng'a omonto obwate egango mono mono, Yokonyara ko initiate public participation are those who are given public authority ama public leadership. Igo nabarai. Abarai. Omorai ase e ward, omorai ase constituency, omorai ase e county, omorai oito ase ense, naende tiga toratiga, nonya nonya na eminister otenenerete Ewizara. ewi ekwerende eke e- e- ministry yaye goika akore public participation y'ebinto gete. For example, amang'ana education, primary education, tiga eria ya ya nse iga aria tokoroka na ya ECD. kwerende ECD, pa eyende yonsi ya igoro, nigo ere under the ministry of education. Gochange kende gionsi. Goika bakore public participation, egento ntomaeti naki mbakorete public participation engiya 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 ase amang'ana a CBC, abanto mbaigete ko Abwo- abwo mbabwateti omochando. buya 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 buya, nocha koeresa ng'ora, ekero togochaka gokora omoroberio oyio naki, public participation bono njabete.